Okay. Pamene pali nkono, pali zamadezi sea urchins and wala ndi kumbusani. Okay, then ndafika kunoko ku tie down kuchinga. Lero ndi kufuna ndipanga video hii ndikuoneseni komanso kambira nanu zakudya 10 zimene zimadiyedwa ku China zimene zodabwitsa kwambiri. Number 1 ndi durian. Durian ndi fruit inake imachokera ku southern China ndi ku Thailand iko. Imanunkha koopsa koma ndiyodula kwambiri. You can see kuti 170 gram is already 49 kwacha. Kakang'ono chonchi ndi 100. Koma kumene koko sitinafike ndi kuchani weird. Choyamba kumene ndafika kunoko summer now. Ndekuli machika maine. Ne tizikambirana as we go. But let's begin. Aliyense amadziwa kuti ku China amadya njoka, ku China amadya tani bats. Kodi ma bats aja zinawo ndi chani. Anyway, street iyi anthu sewa abwera kunoko zatani kuzangodya timatreat sina lake tiwiri tatu. Okay, timadziwa zoti ku China amadya njoka, amadya baka, media baka and all that. Meyo, pendida. But we don't really know. Kuti video hii komeka mundi kulukira pang'ono. Kuti video hii komeka ti kule kai power. 再来点儿。再来一个。再来一个。你这个是什么的一场元宵吗？一场。我听估计。啤酒果酱鲜橙后买免费。来冰姐。我不会喝酒，我看。这个。Okay,估计啤酒一个没。你看你青岛。This is Qingdao beer. Imapangidwa konkuno ku Qingdao. Ine ndi ku Qingdao konko. Iyi ndi premium yamo wakumene kama yichang. Kuli 1,200. This yichang, it means kuti it's the top of the range even in tengo wake. Le amakonda sabawa heavy Baghaya kuno. Okay. Number 1, zakudya zodabwitsa za ku China. Ndi mchira wa shark. Ni mchira wa shark. Kunoko ma Chinese ambiri anthu achomawe amadikira kuti mpaka na anthu abwerese mashaki aja koma safuna kudya shark yoseja amadya chani mchira wokhaokha ndi kupanga soup imene amadya chani shark fin soup. Leti nene kuti shark fin ndi chakudya choyamba chimene chi weird chochokera ku China. Okay, kumalo ena is illegal. Komabe anthu ena they can legally catch somebody ya shark ija ku China kunoko ndi kuli sika wake kumene uli shark fin soup. Number 2, amakonda ma animal parts. Ndikumaona ngati ma animal parts yo apasa mphamvu inake. Ndiye sizodabwitsa kuti muombe zoti ku China amadya. Number 2 imene tiger penis. Amadenga tiger ija ndikongodya kojani shaft yokaija. Nangasiwa akaona tiger ija maona ngati kuti iyo pasa mphamvu. Amakonda sojani ma tiger bones in history. Ma tiger bones aja amawayuza ngati mankhwala ochiza mankhwala ama bones. Nangasikali anthu anali samadya bwino chanchani kunali immunodeficiency ndi anthu akadwala chirani mafupa. Maona ngati mafupa tiger awachiza. So number 1, shark fin soup. Number 2, tiger penis. Koma pamene bobo sitinafika na foreigners nalake, so here we go. Ubongo sulipo koma ndi ala nditu. Okay, number 3 tibwere ku njoka. Njoka zimakonda kudyedwa in southern China, ku Guangdong, Hong Kong,
mafana kumene kujaku amayuza chili chapo amayuza njoka ndikumakhanga ndikuti part food part mankhwala amakonda nthawi ya zuwa ngati amamwa kasupu kenako kanjoka basi chimene chinapangisa kuti mukamayenda ku China konoko mangoyenda mtima uli pansi chifukwa choti umakhala kuti chani njoka anamaliza kale panopa njoka zimene amati amene nzoti chani amachita kuweta kudeni amachita kuweta mmafamu anamaliza njoka apapa line iyi anthu osewa akudikira chani akudikira kumene koko ni nkhumba ina yake kunoko amakonda nkhumba koopsa paja ku China kunoko amati wiki iliyonse amapha nkhumba at least 12 million plus. They imagine nkhumba 12 million kumalayiko leo dziko lonse can only feed China in 1 month. Ndiponyemo ka trivia ku China kunoko kuti awerenge inflation ya kunoko amaona kaye kuti mtengo wa nkhumba uli bwanji imene ali amati chani pork inflation. Pork ndi indicator ya health ya economy ya ku China. Okay, data ni nado shark fin soup, tiger bones, tiger penis, kabela kujani, ku snakes, ne kulizina zake za weird. Kibele kuma scorpions. Nankaliza makonda kwa mbili kunoko. Amakonda kuja timene dijadhi kulima fried spiders, kulima fried insects ambili. In fact, naona ka documentary kena ake dolo winake ku Guangdong akunena kuti timadya kalikonse amene chifukwa chokuti if you don't eat it, it will fly away. That was very interesting. They amadya kalikonse masalamanda my insects are chili chonse chimene maona ngati kumene koko is weird kunoko is normal. Masikada achani apanana arumbo kuti mata apanana tima grasshoppers tima locusts. They don't play, they eat everything. Adi kale kunoko sikunali chonchi komano kanthawi kenake population yaikulu kumapezeka kuti chakudya chimasowa. The people to survive decided kuti chili chonse chimene sichimapha anthu azichidya ndi kumene ino kunabwera chani kudya kalikonse. This is true even for America. Ku America kuja kale zinthu ngati crabs, crayfish zinaweza kudya za zinaweza kudya za anthu a low class. Koma panopa zinthu zinasintha panopa crayfish and crabs in America ndizakudya za mabig. Leku China kunoko ka everything changed panopa chonchi naonso kunoko kuti udye crab ndekuti ndiwe dolo, kuti upeze shark fin soup ndekuti ndiwe dolo katatu, kuti upeze mchira wa tiger iwe ndekuti ndi dolo pakati pa madolo. Ndeta dosatu pamene popo tachokerapo kutsogoloko tafikano pa Nankaliza. Okay, tibwere ku Galu amadyera and kunoko amene panopa half ya Chinese amasunga agalu. Amakonda kusunga agalu kwambiri. Komanso kuli anthu ena oti amadya agalu. Ndiye zinapangisa kuti ma interest awawo apange crash. Panopa ati kuma dog restaurants anthu amapanga report every day ma restaurant anthu okonda agalu. Ndipo ma Chinese ambiri amadana nazo zoti China izichuka ndi kudya agalu. Ndiyo kama afusa akakhala kuti they are outside China, they will always say no. Koma kunoka amene they are everywhere ma dog restaurant. Koma chimene anapanga ndiyoti anapanga rebrand. Amene amadya agalu amaziwa chani kumene kuli restaurant. Ndiye salemba kuti dog restaurant ya amangolemba zina linake koma anthu amaziwa zoti kumene koko ndi kumene kumadyedwa agalu. Alright, nkhani yokudya agaluye
Very interesting chifukwa choti inonso mmadya zinthu zambirimbiri koma chifukwa chani line ya ineyo mmayipanga draw ikafika pa Agalu pokhapa mmadya ng'ombe mmadya mbira koma ikangofika pa Agalu anthu amakwiya nayo anthu amadandaula nayo kuti musadye zimene koma konoko is normal for them to eat Agalu. It's not even on this list. Ndeti antizipitirira notipite kuti kuma weird foods ena tayandikira kodi ku top 3 tayandikira okay tifike mu top 3 pa number 2 pali bird's nest soup pali kambala mekena kake kama lavula malovu kakalavula malovu aja amapanga nest and then nest manager imakonda sokupezeka kwambiri ku Philippines amatenga nest manager ikuyisuka ndikupanga soup manager is very expensive but that is just weird kuti kudikira kaye malovu ambalame ina ake then kupanga chani then kupanga kasupu kamene so bird's nest soup is very weird food pamene botafika kale pacha ndaona baba video yatalika ndendi ningofita ku number 1 we definitely have to be amapanga soup yoti nzimayo jaga khaloti watenga mimba wabeleka mwana amatenga placenta chimene chimati chakumbuyo kumalayi kuja amachitenga chimene chachi ndikutani ndikupanga soup the soup ya placenta amamo as a family the tradition imene yakhala ikuchitika to China for a long time. You can see how many people they are out, and Panobantaw it's not early. The Wonder Plaza, unokonde ndi kuchinda usento antambiri ndikaika video amakonda kunena kuti kodi iweyo ma video ko umapanga anthu ali kutiko anthu amakhala kunja kuno amene and kunoko it's summer ndi anthu amakonda kutuluka kukada sakonda kutuluka masana ndi anthu amene mmandiona ndimapanga ma video aja kulibe anthu ndimakonda kupita kumene anthu awawa samafikira number 1 ndimakonda kutuluka nthawi imene anthu awawa makhala kugwira ntchito kapena akutani ali kugeli kapena akukanika kutuluka chifukwa chiti kukuzizira olo kukutentha kwambiri kunoko ku China malomba ndi sama ndi kumazizira amene even usiku imakhala 38 degrees kumadaba kuti dzuwa kulibe koma kukutenthabe ndimene yoyo tafika no pa number 1 tafika pa number 1 kuti kunoko ndithu chakumbuyo cha nzimaiji cha anthu amatha kudya koma kuli zakudya zambiri and the one thing China chimene imapanga bwino when it comes to food is my flavors. Most of African foods, English foods, they are very bland, but out here it's all about flavors. It's all about flavors. Any flavor you want, umami, spicy, salty. In fact, in China, no come to Gawa. Check as it learning sharp mbwe. In fact, in China, no go nudity kuvale. Sakana serious. Kumatoka mtreni moja. Niwona nzima ya mina leo across from you. Akuone sa mene sharp. Akuone sa say ujeni. Kusaiti goods. Umango dani. Umango kala nanga utani. Utango vuti kankabudua. Then mene yoyo ababa ndiku Taidong. This is Taidong. Kale kako ndi Qingdao. Ukalowa ababa ndikuti it's all about food. Antama kanganan. In fact line here pali ka restaurant kamene kako antho sewa akudikira kuti agulekena agawo. And this is what they live for. They have worked hard. They could as a go-go, as a mine, everyone. Kulibe zote akubela phone kuno. Kulibe zote akubela phone nipa security nendi ndikawawa koma sende kuti kuli ma plain clothes officers kuli ma city janjani, everyone is here. I mean, you don't want to fuck around kunoko with crime. Let mango bela kunoko kutai mazimachiko ajiwa mene. That's boys and kunoko ndiku Shandong Shandong China kumasiana ndiku Southern China kumasiana ndiku China konse. Why? Chifukwa ku Shandong kokakona ndikumene kuli anthu lali kwambiri onene pa kwambiri
akulu kwambiri imene amati Shandong Tahan. Kuli anthu kunoko amene ndikudusana nawo sewa akundidusa ine kutalika mwina GoPro iyi sikuonesa bwino makamaka ana achinyamatawe. They are all taller than me and they are fat. And China is now the fattest place on earth. Komanso nkhani ya diabetes, matenda sugar. China imamangirira chifukwa choti atapeza ndalama ano anayamba kutani kudya mauchidziru ndekuli mashuga kuli chani. If you come here, you will notice the people are bigger and they are taller. Slim tija ukatipeza ukachoka kunoko kuchinda ukachoka kunoko kushandong kupita ku southern China, but otherwise it's minutes. Chimimba zendiji kakwa ndelo kama enda se ndekuli atambili zodi wewe ngado kufuna uone machiki siku limoza sili kwana kama chicken ndende mbwe. Anyway, machiki o ndi chakudya ndeta taika pa number 1 koma anyway and mafuna ndigawane nanu video hii. I've always wanted to make video hii onena kuti ndipange introduce some weird foods that are sold in China. Na iwa lapo imozi itima di balut kumalawi kwa hena ali ama diaso. Balut ndi zila loti mafuna lisanduke mwana. It was about to hatch. Ndamali pika jonchi ja ndikulidia leo kama kalo tukalidi makungwa ayamba kale kama kalo tukali everything has formed already. Imena marijani balut. It's also out here. Ndaiona bobo in fact. Koma out here you get everything. Chama hipa se guys so it is what it is. And another thing China the way you notice kuli muntu ali single kapena ai antoni ne bambira makondoka kuti jani ndi azimai taslimu ndi makhawo kuti is single. Those lines are now no longer true, but it used to be kuti ngona kena ika slim jonji, you know kuti she's single. Ndeka bereka mwana amatairira pangoma koma mazitolera so fast. There you go. So ningo banga summarize zimene nina liroli pamene ndi kupanga report from kunoko ku Taidong ku Qingdao ku Shandong muziko la China kumene nabwera kuzagawana nanu zakudya zina ndi zina zimene zimapezeka kunoko. Then nanena kuti kunoko kuli zakudya zambiri zimene ndi zodabwitsa kwa an average Malawian. Kuli zakudya ngati chani amadya shark fin soup, kuli zakudya ngati chani amadya spiders, amadya scorpions, amadya njoka, amadya locust, amadya chilichonse chimene chimayenda amadya. Komano surprisingly pali chinthu china chimene samadidya ngati chani kuti nkhwani. For example, nkhwani kunoko amene samadya amadya masamba ambiri kuli masamba. Say everywhere you look kuli masamba. Koma ntafosa nkhwani samadya, kholo samadya. Koma everything else is on the menu. Somba motion muja kali konse amatenga ndikuphika. Kali konse motion muja amatenga ndikuphika. And to top the list na kama kuti ma animal parts ena amaona ngati kuti ali ndi mankhwala. Ndekuli ma tiger bones, ma bear paws. In fact bear ja amapha a whole bear ndikungotenga ko ma paws aje ndikupanga jani ndikupanga mankhwala. Most of it is medicinal. Koma zigwiza ndi chakudya. Mukamamva zoti mapangolini aja kodi ma Chinese akuwafuniranji zimakhala zimankhwala chifukwa choti kwa iwo mu chitsiru wawo mu traditional thinking amaona ngati kuti zinyama zimene zi strange, zinyama zimene zi zamphamvu, zinyama zimene zi zina zake zitakuwathandiza sokuti iwo wapeze mphamvu. Ndezimapezeka kuti anthu ena amadya chani
nyama yanji kodi imene ndaiwala mina chifukwa chake chifukwa ndikachitatu koma anyway video iyi tinapanga zoti tigawane za zinthu zambiri zimene amakhala kuti akugagada kunoko ku China muzina la chakudya ndiko madidwa kanthu ndeti nanena pamene po zakudya zambirimbiri koma zimene mwina iniwo simunamvepo ndi zoti mzimayi akabereka amatenga chakumbuyo chimene chimakhala mkati mwa mimba ya mzimayi uja ndikupanga soup ndikudya pa nyumba pamene pajapa osadeweza ndikumwa soup ineyo ndimakonda kubwera lala ndikangomujambula mzimayi muona kusekelera you know ndimakonda kubwera lala pachifukwa choti pali iyi imachokera ku ina Mongolia amati duboro amati duboro amatenga beef amatenga mbuzi ndikuyika mchikopa cha mimba that is you know what that is amatenga beef ndikuyipunga mmene momwe ndikuyiphika ne amakutani amakupasa kamengo ndikukayika mujani msabola and it's really nice kamene kokofa kamakanga ka sausage amayika mmatumbo ndine makonda kubera pamene apa ndikukhala chapo ndikungomenya chani ziwiri zitatu komanso across for me ndikumene kuli seafood Baghaya kumene koko amakhala kumenya seafood yosage ande video ife inayambira pamene papa ndi pamene so itatele ndine Morton Baghaya nimapanga video tambiri tangati titi and achitetezo nawo ali konkuno natural achitetezo amene amavala cha blue ndi apolisi achitetezo amene amavala za black ndi mlonda ameneyo koma nkhani yake ndi imeneyo nkhani yake ndi imeneyoyo. So this is Morton Baghaya reporting from Qingdao in Taidong. Lero litagawana so one or two things from there. Anthu ena ndikumadabwa kuti kodi iweyo kamajambula ukoko samakutukya yeah why chifukwa choti ku China kunoko is the biggest live streaming nation in the world. The biggest live streaming nation in the world. And amapanga live stream paliponse apa chonchi mwina ndi pa live stream ya wina wake, so they don't mind. It's free for all kujambula basi. And that is it. Anyway, cheers. Ndimalizia Sunday short ya nkono and akoko ndikamene kamakhala ndi zinc kwambiri chakudya chilichonse palibe chimene chimaposa this thing. That is an oyster. There's nothing that's got more zinc than an oyster. Look at the zinc one oyster as mamuna. It's automatic with the way ubonga. It is in the eye. Anyway, cheers and bye.